Hari ini aku mau mukbang sop tulang. Ini dinamakan tulang gajah ya teman-teman ya. Soalnya sangat besar sekali ini. Nih. Sop tulangnya sangat besar sekali. Dan di sini harganya sangat murah sekali teman-teman. Ini satu ini 20.000 rupiah, sangat murah sekali. Plus nasi, kuahnya satu panci. Oke teman-teman, mari kita makan. Kuahnya. Seruput dulu. Mantep kali teman-teman ya. Tapi ini sopnya ini sop bening teman-teman, nggak pakai kuahnya sangat bening sekali. Tuh kuahnya bening sekali, nggak ada kecapnya, nggak ada sausnya, kuah bening aja. Tapi rasanya sangat mantep kali teman-teman. Mantap. Kecil ini. Kamu makan ini dikit aja. Ada apa-apa. Apa dikit ini? Ini bagi teman-teman yang belum tahu, rasanya sop kaki gajah. Nah kayak gini. Ini sebenarnya sop tulang sapi teman-teman, tapi dinamakan sop kaki gajah karena besarnya kayak gajah. Mantap. Ini sumsumnya kita serot, kasih kuah dulu. Kasih kuah dulu teman-teman ya. Udah, masukin sedotan, kita serot. Mantep. Mantap sekali teman-teman. Sopnya sangat murah kali teman-teman. Jarang ada yang harga segini, cuma 20.000 satu kaki besar gini. Ini ada wortelnya juga. Ini wortel banyak. Dan ini aku kasih saus ya teman-teman ya, biar agak nikmat, biar agak pedas rasanya.
Soalnya ini kuahnya kan bening kali, ini aku pakai saus biar mantep. Ini ya sausnya biar agak mantep rasanya. Sekali udah kuah lagi. Udah ada teman-teman. Jadi kemudian satu lagi. Mantap kali teman-teman. Susunya kasih kuah lagi. Terus lagi pakai pipet, pakai sedotan, kocok-kocok dulu. Mantep. Jarang ya teman-teman ya, ada sop yang besar kayak gini, tulangnya, saya tulang gajah, bener-bener mantep kali ini. Wortelnya. Udah habis teman-teman nasinya. Udah cukup di sini dulu mukbang kita kali ini. Udah nggak habis nih teman-teman, masih ini udah kenyang kali.